Kesempatannya sambungi bicara ke majjolo. Sininna lao-laona yarega wettu-wettu makessingnge yonroi massempajang sunnah. Masalah sempajang sunnah, aye, tennia untuk Ramala bawang. Iyaro manaja diapparingngerangi amala-amala engkae yang berkelanjutan. Iyaro sisa agama paringkalingaki. Aye parellu, yarega makessing saba ko labai matu Ramala, tette dipatteru. Iyaro bawang degaga disariona Ramala sempajang tarawe bawang. Sempajang tarawe bawang degaga. Hari lainnya sempajang sunnah-sunnah ure urampengekki engka maneng mua. Ya, engka maneng. Engka mupa sempajang sunnah makessing to. Nah, sesena tau pannennungengngi. Nah, iyaro sempajang sunnah rawatibe, yarega makkacue ko parellue, siba asenna, baik di yolona atau di munrinna. Ya. Engka yaseng sempajang sunnah mutlak. Nah, sempajang sunnah mutlak. Iyaro yasengnge sempajang sunnah mutlak. Nah, ko to jokka Mekka, biasa iyaro ipegau jawana jampi ulawengnge. Biasa makkeda tawe sunnah Hijr Ismail. Terus kumanya karena, ya, kumi tongangi ada teknik ko di Masjidil Haram. Akhirnya supaya sunnahnya degaga wettu nasalah. Degaga wettu nasalah. Karena tegi-tegi wettu, ya, kada loki massempajang duha pura toni. Nah, loki massempajang sunnah jenne pura toni. Tamaki masigie, ya, lengkani lo sempajang sunnatta, apakah pappakaraja masigi pura toni. Nah, sempajang sunnah, umpamanya, yolona subuh dua rakaat pura toni. Yarega yo roro purani sempajang sunnah patang rakaat. Tau-tau, iya mana kamu tuh? Yarega dipake di kampung, iya mana kamu tuh? Maka itu sedikit sudah bawa ki, oki mengaji, itu na juga yarega, itu dari Al-Quran dibaca atau dituntut. Kalau di massempajang sunnah mutlak. Sing mutlak degaga, maka dapat gue, maka bani akan massempajang sunnah mutlak. Biasa ripigau ko lengkap ni. Bangsana ya gasu pigau ko purana massempajang sunnah ko bola. Atau tama ke masigi, sempajang sunnah apa karaja masigi ka. Nah, kamu ko kita tau melo massempajang, inaro gaga sempajang sunnah rawatibekku yarega makkacue ko fardu. Engka untuk memberikan kesempatan orang lain, jamaah yang baru masuk, siapa tahu loki massempajang sunnah. Tentu kami massempajang sunnah mutlak. Berarti lu bego. Sempajang sunnah, purani majene purana ko bola. Bahkan sempajang sunnah wettu pura laleng ko bola. Tottono ka masigi, sejak pakaraja masigi meni wala. Tau kasi, tau pas sempajang sunnah, sempajang sunnah, iya. Jadi, saya tambah. Tokka male dua rakaat, itu kan batas kasiaga rakaatna. Maksudnya Nabi Lutun itu. Itu biasa massempajang, Pak, itu biasa massempajang sunnah, mana ngelada itu dia sempajang sunnah. Itu tuh biasa aja. Sebab itu ko to biasa massempajang sunnah, yarega engka tau dena nulle perenni nassempajang sunnah, manessani tu makkeda. Dena ga bata-batangna makkeda itu parellu dena pigau, sedangkan sunnah manennani tu dena pigau. Mo engka tau macapa ko sempajang sunnah, wedding massempajang sunnah na dena nassempajang sunnah. Terjadi dia kedoro makkeda engka matu tau nengkai, dena sempajang parellu. Itu kasingna sempajang sunnah. Jadi sempajang sunnah mi itu tujuanna. Supaya mega ladde. Umpamanya sempajang sunnah, mattentu maneng ro. jaminan-jaminanna. Ngelanda tujuanna. Sempajang sunna yoloro wettu tamani ro tujuanna untuk paggolo, yarega pangolahraga, pattinju makkereki pemanasan senna. Pemanasan. Pattinju ko mattinju de tama terus siapa. Jadi ro kesempatan ro macam maga-maga. Untuk pakkette-kette ro. Toro paggolo, metta luppe ko riolo sadio maga-maga, rangka-rangka maga, nappa tama masjid. Tujuanna pemanasan. Ko pura meni massempajang sunna nappa kama tauwe, kasi mappenedding massempajang fardu. Pura memenni pemanasan marengngerang ko Puang. Apa itu disebut sempajang kan marengngerammi. Imako, itu massempajang sunna. Noni salli mabbicara lino mupi, yarega loni lettu Fatihana imangnge de, mabbicara lino mupi jadi lettu ki matu massempajang fardu de kan. Cedde kalata, salah cedde de kan marengngerang. Salah langsung ki. Nah, itu sinna to. Mura menya sempajang sunna kama te, kasi meni mappeneddingnge, tak itu marengngerang mappenedding, mappeneddingnge monro. Ko lema tu tuli cerita, yarega marakama te, massempajang ki, materona cerita yang ngerapa ke, di materona lettuna. Kamponna lu tanpa loni rokok imangi. Sekali, ini rona mana, masa kesel, murana kesel, kebi, coba. Turun ning itu tujuan sempajang sunna yolona. Perlu. Jadi, kasinenna, aga senna idi, mabeppo-beppo metto ha, yarega matengnga jokka. Noni masigi magatti, noni masigi massempajang sunna, pengkappa sempajang sunnata. Nasaba, sisala itu. Itu mariolo lettu masigi sibawa, tengnga sisala, palang mega sisala, palanna. Mega. Sengngami pada-pada di. Mu mele tetale bola, narekko de tettama masigi. De meni bilang. Engka siko engka sempajang sunnatta, isi pemain mabbattu-battu e. Mumini masigi sebelum kama. Nah, itu matu sering munri. Yero tauwe duang rupa, engka tau bolong, engka tau pute. Engka bolong, engka pute. Nah, yero bolong-bolong mati katika ketto, engka bolong-bolong sitengnga. Awu-awu yarega masikola-sikola. Engka to bolong keppu metto ha. Yang kedua pute, yero pute mati katika ketto. Engka mapute-pute. Pute-pute oli lesse, dan seterusnya. Gangkanna naseng Nabitta itu naseng ri munri. Engka ro tellung rupa tappana ro tauwe ro aga senna. Mappakario-rio. Mappakario-rio. Nomoro seddi engka ro tau takkappo matu massi aga senna, massi rombongan. Iyaro rupanna napakkua cayyana, cakkana pada anak bottingnge, malluwa-luwa, napakkua cakka. Tangnga-tangnga itu aga na iye, aga na malakna itu iye. Kaki iji kasi e masikola e. Kaki iji mabolo-bolo. Ka bolo keppu e, terus ka bila-bila. Makkutana mereka, "Aga malakmu tu? Aga malakmu tu?" Ikut nas tangan-tangan, ketua, aga ni malaikat apa? Jadi, punya tukang malaikat. Aga pada yang malakmu na. Pada tu tinggi mabbarama, mancil, mancalak, asenna, lalak-lalak rupamu. Watakkale. Jadi, aga pada. Kan dia pastikan. Makkedai ya, malakku, ko lino pole piro, nasabari napakkoe. Raga. Kira ya, mualu pegau, mualu pegau asal banni. Allo. Banni, pak, wanni, banni. Pak, bangnge. Apa, apa itu mana sih? Mau itu. Kenapa ini? Makkoro, makkoro. Nah, jadi agi-agi nipigau, asal banni tau, tapi siolo. Kamu tak tahu dia tu nak balaka. Nak balaka. Itu tu dibaca, "Alhamdulillahirabbil alamin." Jadi sesempajang itu dibaca, "Alhamdulillahirabbil alamin." Ayaseng, degaga ripoji tongeng-tongeng, de nacco sitinaja ripoji tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu biasa ipoji tasseddi to, engkana were-werekiki. Ya, poji-poji, poji ladde. Engkana pinre-pinreki na poji ladde. Nah, aga cau pabberena Puang Allah Ta'ala? Aga cau pabberena Puang Allah Ta'ala. Aja makkeda na poji-poji. Niga marekki pakkita. Niga marekki barengkalinga. Niga marekki nappase. Tolina nappase e. Ko tama di rumah sakit tacceki tabu. Tasyaratu sebbu linna. Malah engka tabu majjuta linna. Siaga ni jai pake ya. Paling etta, ya, 6 jam. Engka tasijuta, 2 juta li. Na idi, siaga na linna ro. Nappase engka narekki Puang Allah Ta'ala. Sesso siwenni. Jadi, awa ipoji tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Tapi de' nawedding ipo bawang, kada Puang Allah Ta'ala poji, buttinna aga buttinna. Iko mupoji mupi motoro'mu. Mopa tawe de, lo mabbissa motoro kayo. Mopa tawe, massusu motoro kayo. Poji mupi aga-agatta. Poji mupi wija-wijatta, pake tadi. Ayo lo matinro. Berarti, nah, di Puang Allah Ta'ala kan naipoji. Nah, iyaro amala'na ro. Napattarui mappesoi, muaga mappesoi. Monri pattarui. Kasi monri takkappo, lebih pi heba'na, Pak, najau cakkai, lebih cakka daripada lettipui cakkana, rupanna watakkalena. Tassele si, engka lebih, Pak. Akkutana malaika, aga tosi amala'na i. Niga ladde'na amala'na, aga amala'mu. Jadi itu kan, jadi pasti ka. Kada okko ka bale ero nakkalebaraki Puang Allah Ta'ala. Ko iya amala'ku tepoku tu ko lino, de'pa nabatte majjenne memang na. De'pa nabatte. Majjenne memang. Bettuanna engka memang na jenne ku nabatte. Apa sih biasa, papi tenapa ki mapperri, yarega pane tapi de'pa. Biasa kamba ki nappa ki mapperri, to majjenne, sala jenne-jenne tadi nassai. Iya sinassa sempajatta mapperri ladde ki. Iya, kasiaro to. Menjelang sijam ni, setengah jam ni, pada tulle nasale de nasale jenne, tulle tettangi turun majjenne, ya, ini kok. Jawe kasi setengah jam ni. Atau massalawa ni majjenne. Kita majjenne tama. Jadi, ini metode kasi tak tahu lebih hebat. Hebat pertama, dua, lebih hebat pina tellu, boy. Pada matanna sui cakkana. Rupanna watakkalena. Makkutana si saya ini. Aga mana amala'mu, kata itu kan. Karena pasti engka. Nah, kada iyaro ya amala'ku, balik ko iyaro nakkalibaraki Puang Allah Ta'ala. De'pa napatta, kamena ko masigi. De'pa napatta, kamena ko masigi. Jadi lebih mero pabbang, Pak. Cakkana rupanna matu salimutu, Pak. Sedangkan ero de'pa napang kami, apalagi doi, Pak. Iyaro ini, Pak, biasa. Panna kamemenna jenne tana tama wettue, yarega nomeni masigi e. Jadi, itu mapperi-peri. Nah, ero asinna narekko mengkatti tama masigi. Bahkan engka jaminanna Nabitta. Ya. To engkae ri monrinna imangnge 40 berjama matteru-teru, 40 mabberjama matteru-teru. Dengan syarat engka meni ko monrinna imangnge nappa takabbere imangnge, seddi genne'ni 40, tasseddi haji umrah appalana. De'na nakkamaja 25 juta. De'na nakkamaja 30 juta. Mega tero. Namalasa tappa 40. Genne'ni 40. Monrinna siri pammula si, dengan syarat de'gaga pettu. Inung 39 ni, tappa paccappureng, tappa matengngeki tama, jadi sinya bilang, diulangi si. Iro lebbirenna, kalau lebbireng ko sempajang senna, kami, ko lalenna masigi, nasalli imangnge. Mako matengngeki, tama matoki tu massebbo senna ko purani salli imangnge, demi tu massebbo penuh. Nah, iyaro massebbo penuh ya, insya Allah kan matu tu lene, insya Allah senna diterangkan itu secara terang massebbo. Nah, ini ro, usahakan kami ko masigi. Apa namanya ro idi makmungnge, de'na pada imangnge, kada iya tu lo imangnge tu apa sempajang, tentu tu ita tayo, kada kami tak motoro naro ya, karena no anak kada kami, kada kami, bisa minta tayo. Mungkin ini umumnya, ya, tadi kita tu kada, kan dia lagi apa sempajang sama ni. Usahakan ni. Tapi ko di masjid. Aja matengnge, Pak. Matengnge sigi matu. Salin ni. Kasi onrotta koro. Na tena di lo bai ro dega gunani segi bali. Patopper sujadani arega, biasa sujadani. Kok kaki mati di pun, dega poso iro tadi segi. Salin ni teloni roko, ropang, ropang. Tena di apa ko? Setan segi. Ini ko, ini apa sujada apa tu, bawa apa lepas, tidak ada itu sama jai. Macai. Surang tengah. Tahu sujada lepas. Lo rokok kenapa ke? Sela-sela. Ini lo magatti jalo kata sujada. Ini bete bele aja tapi tahu. Ini sujud, sujadana. Ini tak beda nih, ada kata ini mau nih. Jadi apa perlu pas? Ada gunanya mangi giling, ini mite keri toga-toga lupa. Bila muka peraturan nih, siapa jamaah ki, kalau ini mangi terutama teki tettong, karena di telu teki tettong. Selama ini kita ambil dari sisi kanan. Ini kan perbantai-bantai atau nih, kaki mangke seimbang nih. Untuk sifat umum, bantai-bantai atau ya, karena ini seimbang telu dua monri. Kasi kita mah tiga mantana itu, pilih atau itu dia itu. Nah, iyaro anaknya diusahakan iyaro mamessa pada anak-anak, pemanya ko anak di miatro, ko anak beccu kada, bisa deta. Ini iyaro. Jadi, selama udah muti masa sampai sunnah, sampai sunnah ke. Aga gunana sampai sunnah? Aga gunana sampai sunnah, iyaro monrina perlu. Kamma na koro sampai perlu tadi na sukku, de nasukku, de nasukku rukukta, essemu tapi de nasukku, de nasukku sujudta, de nasukku carata ittidaleng, iyaro sempajang sunnata, de nasuluri, de natimpang kekurangan sempajang perlue. Bahkan sering monri matu de jaji engka tau kurang sempajang perlunna, biasa de nasempajang perlu tempo malolo. Nike macekeni mega ladde sempajang sunnana. Jadi passulu. Kemudian sempajang sunnah ya, appatennang ati, appaleppu pole ri ranaka, yasengnge ranaka sussa. Monripi ranakana aja tak monripi. Ranakana ero lino. Ko maranakaki, rumah sumpah ri Nabitta, ero kemana majjenne massempajang sunnah. Sempajang sunnah na aga ne? Sempajang sunnah jenne, na sempajang sunnah mutlak ya, aga baja ni maranaka. Baja ni masumpe, makko maneng tujuan sempajang sunnah terutama untuk kesenangan, menyenangkan diri. Karena mega sempajang sunnah, selama lebih mungkin sempajang sunnah. Sempajang sunnah itu dia tulis malah patanrakani loro, pemanya loro itu angkatanna. Dia tulis malah patanrakani itu angkatanna. Yang penting, kan kesempatan sama sempajang sunnah. Baik masuk sempajang sunnah seumur ini sapala deh. Bayar perlu kan. Ya, ibarat ada kerjanya duta, kewajiban. Kewajiban parellu, bettuanna natuntukekki, icallangekki, nani pegau sebab kewajiban. Itu sisengnge sunnah. Pappacantik mi. Pappalengkap mi rege, nah, itu to manre. Kan nanre kan, manre ni asenna. Dia minumnya ada sunnah, pegau, dia pegau perlu, ibarat itu makkeda, bale toba tu nanre, dia nanre, kaju batu nanre, dia nanre. Gami batu nanre, dia nanre. Mungkin ku nanre mamessa tu dianre kan, manre ni seneng, muni gaga kajunna, muni gaga sambalana kan. Betul? Ibarat itu, pappacantik. Asal satu tu nyuruh, mappake ni seneng. Bisi sara ko ka belo-belo nengka ganna. Ko biasa sunnah, ero sunnah, ero mah sampala deh. Pak ero, bonus asenna. Karena artinya kewajiban tadi, dipigau itu. Kedua, ya, ko mate nurun ke sunnah, lebih itu tuh, parellu. Nah, kita pindah sedikit menjelang 10 terakhir, ya, engka to riaseng sempajang tasbih. Ye, insyaallah ko pada taung riolo, taung tellu, insyaallah sudah pemeng, akan muni pemeng, to mapelo puangnge. Dari kejap-kejap apa tangi, atau melo na masuk sempajang tasbih. Nah, iya rasanya sempajang tasbih. Nah, itu gawat tu salah. Tapi iya ini masyhur biasa lah malapa masuk sempajang tasbih. Di bangsa ke pesantren ini anak biasa wengi Jumat masuk sempajang tasbih. Nyarega salah tamat ni Ramalang masuk sempajang tasbih. Iya waktu masalah. Engka to massempajang tasbih, purani massempajang Isya, massempajang tasbih. Yarega pura mattarawe, massempajang tasebbi. Apa mabbitiri. Itu sidi biasa guru biasa. Tellu atau massempajang tasebbi. Nah, iya riasengnge sempajang tasebbi, nasaba riasengnge tasbih, itu kata-kata sikkiri, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Koki malampe, ko de subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Carana, ya, paringerang, Pak. Kenapa sih ini rumah sempajang tasebbi? Carana, yasengngi sempajang tasebbi nasaba mega tasebbi, siaga tasebbi, 300 tasebbi dengan empat rakaat, empat rakaat. Nah, jadi baca masakoro, di bani boleh, tapi bisa di boleh so. Aku iba boleh soi, sicami mabbere selleng empat rakaat. Anu kuwenni ripapole, terus mabbere selleng, empat rakaat, tak dua rakaat mabbere selleng sih. Di rakaat pertama, nah, dibacai alhamdu, koi pemanya, ya, terserah, qul huwallah na, asenna kuliah wedding, rakaat madua, qul huwallah. Yare loki pasidappi-dappi, rakaat pertama, alhaku, rakaat madua, wal asri, rakaat matellu, wailun, rakaat maeppa, rakaat empat. Memang ko mega surah tasbih, ayat-ayat tasbih, di apa dah ayat? Di mana ero surah-surah tasbih? Rakaat pertama kan surah tasbih memesan. Kalau berkata tasbih, nah, 300. Nah, caranya ro, 300e, tasbih, napparakan, 300 tasbih napparakan, itu yang kedua ki mabbere selleng, berarti tak 150 tasbih, nah, yang kedua ki, kita mabbere selleng. Ya, rakaat pertama, yang kuburan imannya, sholli sunnatat tasbihi, ya, di kalau dengan kita waktu massempajang tasbih, makkacebo imangnge, ko carita, kata massempajang tasbih, dua rakaat. Kali Allahu Akbar. Tette ko, ya, apa dua kita, atau baca Allahu Akbar kabira, ko de, ya, yang dibaca. Langsung dibaca Fatihah. Sesudah baca Fatihah, baca ni surah to, pamuppu. Pamuppu. Nah, sebelum roko, tentu pamuppu umpamanya, Al-Hakum, tentu ni, sebelum roko, ayo ulangi lah, biasa jadi kok, sebelum roko, baca ni subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Atau lagi melampe, wala haula wala quwwata illa billah. Kita saya baca dulu ke-15. Di ke-15, apa ki roko, Allahu Akbar. Baca ro tasbihna rokoe, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ketellu. Apa ibaca si ero tasbihna sempajang, tasbih subhanallah walhamdulillah, lettu cappa'na wekka 10. Ero nappa i'tidal, leppu menre, malleppu menre, baca si, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, 10. Sudah, 35. Sujud siki, dibaca tasbihna lo sujud, subhana rabbiyal a'la, wekka tellu. Nappa baca si tasbih, 10, 45. Tokkoki pole sujue, antara dua sujud, pallawangenna ro sujud, baca siki, nah, wekka 10, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Nah, wallahu akbar. Sudah 55. Sujud ni memang sujud mabbekka dua. Baca tasbihna sujue, subhana rabbiyal a'la, wekka tellu, disambunni subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, wekka 10 ji, 65. Tokkonni pole ko sujue, de tu matteru. De tu matteru tettong. Nah, leppakki yolo, tudang istirahat asenna. Saba tungke-tungke meloki mala rakang madua tu, leppakki mala sujud istirahat. Sunnah ero. Tapi, leppang lami cinampe. Itu matasbih, apa, tetto, itu sih, ye, leppakki mala sudah istirahat, mabbacaki tasbih ke-10, di jumlahna 75. Ya. 25. Ya. Kemudian nappani tettong memang. Tettong materru baca Fatihah, lettu Fatihah, bacani pamuppu Qul huwallah umpamanya, lettuni kami mencapai Qul huwallah, makkotoro na seterusnya begitulah. Sampai aga senna, sampai mattahiyat. Ko mattahiyangi, ya, dia tu matteru lettu tahiyat umpamanya Hamidum Majid atau tahiyat maponco. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, tahiyat maponco ro. Ero munrinna ro kama shallaita, sunnah mani. Ko rakaat terakhir ni, baru maponco. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad, ya, ini mabbere selleng. Tapi ini tu mabbere selleng. Bacani dulu tasbih ke-10, lettupi tasbihta. Nappa mabbere selleng. Lettu tasbihta ke-10 mabbere selleng ni. Narekko pale onna ero, takko engka yallupai, ba, de na masyahoro, de na mai, mai seto takkallupa. Takko umpamanya, kalau rakaat pertama, ya. Lettu pamuppuku, umpamanya pamupputa, yang ngerapa tu pada mabiasa. Mataruki roko. Nyari roko ki, mana tu pada mabiasa, ya, betul, tasbihna roko ibaca, nappa tokko, pattuang yallupai, masa seppe, yallupai baca, ya, 15 ko, ani, hari ke-10 dan seterusnya. Makkeda kopi matu gerakan selanjutnya, didobolo. Umpamanya yallupai, baca tasbih, anu, baca tasbih. Di dalam nak apa yang ngarang tu, itu masuk ke, pakenai 20. Pakenai 20. Nyari ke sujuki, weh, deona baca tasbih 10, roko, 20, 20. 20. Yang pakoro lolona, nah, SMS itu supaya tasbih, apa ni? Atau si male dua rakang, pada-pada na ero. Iya, paringerasi pada to ki pego di calleta, Pak. Ko malah dia kerja make, Pak, kan maka calleta. Aga ni kerja make, Pak, ya, kurangenna kasi biasa pego akurangenna missengi, ko kan ceddi missengi. Ini macet. Macet. Nah, ya, ro. Insyaallah. Ini memang. Nah, ko napelo Puang Allah Taala tette tellu. Tette tellu ko napelo Puang Allah Taala, iko pale engka. Engka na lokka masigi kada.